Zan khatnak si caah ka van dir ta ṭhan lai i i amah hi a luan cia zarh hnih zarh thum kan zoh si ahcun Australia atu bantuk crusade hi tuah in Pathian nih a hmanmi si. Kannih zong tuzan caan ah kum khat chung tinhmi a kan sawm ban kan sawm bantukin ṭha tein a kan cohlan i tu zongah thla kan cam netmi Pathian nih a tlinter. Tuzan caan ah kan theih dingmi hi amah hmurka in Pathian bia kan theih lai tikah thlacamnak he ngaih cio ding in ka van in sawm hna. Pathian a ṭha tuk hringhran, Bawipa a ṭha tuk hringhran. Pathian a ṭhatnak hi holh in chim khawh si lo, zeite hmanh in phuan khawh zong si lo. Cucaah cun kan zapi te van dir ta duh usih, Bawipa ṭha tuk tiah van au ta duh usih. Salm caṭialtu nih cun Bawipa cu ṭha, a zungzal in Bawipa cu ṭha kan ti hna lai. Kha keimah nih Bawipa cu ṭha, a zungzal in a zungzal in Bawipa cu ṭha kan dihlak in kan au hna lai. Bawipa a ṭha ti hmanh kan au huam lo ahcun si ko lo. Ca cun thang taktak kan au hna lai ti kan sawm hna. Cucaah kha one two three Bawipa cu a ṭha. Bawipa cu ṭha. Bawipa cu ṭha. A zungzal in. A zungzal in. A zungzal in. Kan i lawm tuk hringhran. Cucaah tu zan caan ah a salpa hmang in Pathian bia kan theihnak caan si lai. Kan i lawm. Lunglawm tein cu zapei beknak he dong ding usih. Amen. Hello, mic. One, two, three. Mic check. One, two. Hallelujah. Sunglawi tukmi caan ṭha tuzan ah nan sinah hman khawh dingin thluachuah ka co caah Bawipa ka thangṭhat kan Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Thawngṭha ngai dingin caan pek in a rami nan dihlak cung zongah upatnak kan pek hna. Bawipa cungah kai lawm cun Khrihfabu khuakhan laireltu pastor vialte siseh, Khrihfa upa vialte siseh, Khrihfabu pi siseh, nan dihlak cung zongah kai lawm. Cun online in tuzah kan telpitu nan cung zongah hleice in kai lawm. Cun tuzan ah ruahchannak he ka hmun ah rak teltu caan pek le chawva dih dasi dih in ti thazaang chuah in ka hmun a ratu a hlei in Bawipa tu nih a bia thawng in siseh cun Thiang Thlarau rianṭuannak thawng in nan ruahchan ning tein thlarau lei ah thazaang thar, zumnak thar, ṭhawnnak thar, nunnak thar Bawipa nih in pek ko seh. Thawngṭha hmunhma thar ka van ti lai maw atu bantukin hmunhma thar si cang ko i ka caah cun ka chim lai fatin te kai pahran tawnmi cu Pathian bia lei ah si loin ka lai holh tlin lo na khan si. Nikum zong nan sinah voikhat thawngṭha ka chim i ka hmun ah keimah le keimah kong tawi tein interview ka von tuah. Kei cu Kawl lei ṭhangmi ka si caah Laiholh hi ka US phan hnu lawngah 2007 hnu lawngah cawn chommi ka von si tikah a hlei in Laiholh a sit hmangmi pawl le a thiammi hna sin ka von phan ah cu ka phung pah ko. Ka von palnak tete zong um khawh men. Ka biafang hmangnak le ka awcawi zong a dik lo zong um kho men. Caan caan ah keimah tein ka phuah chommi zong um pah tawn. Ka theih balmi ka Laiholh in tlin lo seh keimah ka duh ning paoh in ka chim i hmunhma dang kan nung hrawng i ka nung thla Australia ca ka va hmannak ah an pastor pa nih ka chimmi cu Laiholh ah hin ka theih bal bak lomi nangmah hmurka in ka theihmi cu an nih phei cu timi hi ka theih bak lo ti. A von chim ru cio law kei zong ka von i ruah ve le kei zong thei ve hlei lo. Khoika na ka lak ve ka hngal bak lo. Mizo holh ma si Falam holh ma si thei hlah. Chim duhmi kha bantukin te ka palhmi te zong khawh men na kan bawm te la ka ti bia kha si. Bawipa ṭha nan sinah thawngṭha chim dingin kai ngaih taktak si hlei cin. Kei zong Zokhua chuah bak a si, Zokhua ka si bantukin kan ka unau tampi zong nan um. Cun a Zokhua si ruangah ti kha si lem loin Khrih ah unau a simi ka miphun hawi hna nan sin i sunglawi tung i hi bantuk a nungmi Pathian bia, ka nun a ka thlentu Pathian bia, ka nun a ka thlentu Thiang Thlarau rianṭuannak kong chim dingin caan ka hmuh caah khin Kawlhawn ka van hlan sile ka yin kho ngai ka lungthin cawlcang i kai ngai tuk thlacamnak fakpi ka rak nei ve. Bawipa hi Khrihfabu pi ah ICBC Khrihfabu ah na dawtmi na fale nun tam a ṭam halmi na thlarau lei ah khim tein Bawipa run pek law nun thlen a herhmi na Bawipa run thlen piak ko tiah ka thlacamnak cu a si. Khuaruahhar in na nunnak ah tutan crusade ṭhangphawhnak program ah hin tamtak Bawipa nih an thlenpiak hrimhrim lai timi zumhnak le ruahchannak ka nei cucu ka thlacamnak cu a si. Kai ngaih ngai kei tu cu nan ni te nan ngaih ve maw ka theih lo nain pakhat khat cu a cang te ko lai ka chim duhmi cu nun thlennak lei ah si lai i a lak in a kir bak lai lo timi cu. Amah khan in bia kan kamh ngam ci a si. Hlawknak pakhat khat cu na nei hrimhrim te lai timi kha chim cia ka von duh. Na pawng ummi zong a tlawm bik pahnih tal von ka chim piak. Atu tan cu na hlawkpi hrimhrim te lai tiah kha von ka chim piak. Atu tan cu na hlawkpi hrimhrim lai. Hallelujah! Khuaruahhar Bawipa nih na nunnak a takin rian ṭuan hram ko seh. Tutan hi revival program tiah min an pek bantukin ti thlarau lei ṭhangphawhnak a si caah thlarau lei ṭhangphawhnak lei huih in khan thazaang kan pek hna lai. Thiang Thlarau rianṭuannak a tam deuh ka van chimh te lai. Cun Jesuh Khrih thlarau rianṭuannak zong ka chimh lai i revival taktak kan nun ah Bawipa nih a umternak a ruang pawl zei ruangah a si, cun zeitik zei bantuk hmunhma zei bantuk caan ah aho nun ah dah cu ṭhanghphawhnak taktak cu a um timi pawl zong cu ka van langhter te lai, thazaang kan pek lai. Ma cu hlan ah atu kan tlangtarmi Johan kuatkhatnak a ngan panga relnak pathum pali panga kan pastor pa zong na van kan rel piak cang, kan nau nu Rachel zong na van nolh ṭhan i ka van nolh lem ti lai lo. Cu ka hmun ka van langhter duhmi te a um i vawlei kan teinak cu timi kan tei khawhnak cu cu teinak timi biafang khi a si. Teitu si dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Teinak hmu dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Tei a herhmi zeidah a si timi ka von langhter lai, tei a herhmi pawl. Cun aho pawl dah teinak nun an hmuh lai timi revival taktak zei bantuk minung nun ah dah a takin an co timi zong ka langhter te lai, ka von langhter lai. Teinak ngeih dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Rel ahcun a fawite a hmaan. Vawlei kan teinak cu kan vawlei kan tei khawhnak a ruang cu ti zong kha kan rel i. Sihmanhsehlaw atu lio kan dirhmun ah von ruah ṭhan sehlaw teitu taktak na si maw timi khi hal ka von duh ngai. Cun tei awkah Pathian nih a kan duhsak piakmi zei khi dah kan tei a herh timi te na hngalh maw? Na hngalh maw? Tei a herhmi ti simple te ka von langh lai. Tei a herhmi pathum a um. Na ral ngan bik ka van ti lai maw? Nikum khem zongah mino hna sin zongah tlawmpal ka van cawnpiak i tei a herhmi pathum a um. Online zong ka chimh lengmang mi hi cu pathum cu pakhatnak tei a herhmi cu mah le mah hi a si. Mah le mah hi kan tei a herh bikmi, tei a herh hmasa bikmi cu a si. Mah le mah pakhatnak. Cun pahnihnak kan tei a herhmi cu Satan tukforhnak hi a si. Cun pathumnak kan tei a herhmi cu tunai kan relmi kan tlangtar bantuk hi vawlei hi a si. Vawlei a van ti tikah a vawlei pi kha si loin vawlei cung i a ummi vawlei Mirang holh ka van hla sile the world value system, vawlei minung hna nih mansung ah an chuahpimi vawlei phungkal ning pawl, vawlei ta a simi pawl, vawlei cung vawlei minung nih a kawlmi hi vawlei chungin lawki mi hna nih an tlaihchanmi vawlei khi tei a herh. Macu pathum cu kan tei a herh bakmi a si. Ka nolh ṭhan lai. Tei a herhmi kan ral phunthum cu pakhatnak mah le mah si. Na minung hlun mah le mah ka van ti tikah na minung hlun a si. Na tisa duhnak na tei a herhmi si pakhatnak bik. Pahnihnak Satan tukforhnak na tei a herh. Pathumnak cu hi vawlei hi a si. Vawlei cung ummi, vawlei thilri man sung a simi nunnak nei lo pawl a si. Hau cia kan number one kan theihmi cu pakhatnak bik cu tangka a si. Vawlei cung tangka duh lomi minung, tangka a herh lomi minung vawlei cungah kan um lo. Jesuh vawlei cung a tlawn len lio zongah tangka a rak herh ko. Mah ca pe a tangka tawngthamtu dingah Judah Iskariot kha treasurer rian a pek ti kan hngalh ciami a si. Cu nih a langmi cu Jesuh zong tangka kong, tangka ka herh ti a chim lo nain Jesuh vawlei a tlawn lennak kong kan zoh tikah tangka a rak nei, tangka a rak herh, tangka a rak hmang timi khi kan hmuh khawh. Cucaah tangka cu a hau bak lo, a herh bak lo si lo. Hau cio bu kan herh vawlei kan nun chung cu. Pathian zong nih an ti, Pathian zong nih a kan ti, tangka kan herh, kan pek ko lai kan ti nain kawl hmasa lo. Cucu vawlei kawl hmasa la law Pathian dinnak le Pathian pennak, Pathian nih tuah seh ti a duhmi tu khi kawl hmasa u law a hnu ah kha vawlei thil vialte kha chap piak nan si lai ti. Sihmanhsehlaw kannih minung nih a lingtelek si ko ruang ka theih a biafang kha a bingteling maw a lingtelek ka von thei deuh lo. Opposite kan tuah i Pathian in kawl seh timi tu kha kawl loin vawlei minung nih an kawlmi tu kan kawl hmasa. Vawlei minung hna nih man sungah an chiahmi, vawlei minung hna nih phorhlonnak i an hmangmi kha zumtu hna zong kanmah Laimi zong kan kawl. Tangka kan kawl. Atu hi von zoh law siang kan kai tir timi vialte a goal tung zong cu a donghnak ah cun tangka rak ko cu. Reputation ngeih ngai in khi gung ti kha ngeih ngai tein khan rian ṭha te ṭuan khawhnak siang kan kai tir kan fale. Catang sangpi an von an von phan lai, degree sang tak an hmuh lai, ca an thiam lai, an fim lai, rian ṭha an tlaih lai. Sile rian ṭha an tlaih sile zeidah an an hlawkpi lai tangka ko cu. Tangka an hlawkpi lai, cu hnu ah an duhmi an cawk khawh lai. So a donghnak goal tung kum ngai sin tang chiu sin university tiangin a dih tiangin kum 20 le kum nga kum 30 tiang PhD na kai duh ahcun kum 30 hrawng chap hau cu ma kum li kum nga chap hau i cu vialte siang kai a donghnak tangka ko cu a lam kip in tangka kan kawl i tangka kan hmuh tikah kan duh duh kan cawk, inn ṭha kan cawk, motor ṭha kan cawk, hnipuan dawhdawh kan cawk, sui le ngun diamond hna maw kan cawk, a phunphun. Cuticun kan cawkmi thil he khan phorhlawtnak ah kan hmang ṭhan hoi. Cu bak kha vawlei system si cu. Makha bak kha tei seh ti a kan duhsak piak. So, vawlei teitu si dingah, mah le mah teitu si dingah, Satan tukforhnak tei dingah hin Bawipa nih a kan duhsak piak i sihmanhsehlaw na nunnak von zoh law aho cio ti tu ti hnawhnak si loin mah le mah von ruah law atu hi na tei taktak maw? Teitu dirhmun ah na phan maw? Teinak na hmuh maw? Teitu na si maw? Von ti ahcun no, na hla tuk rih. Right? A hla tuk rih. Teitu si dingah kan hla tuk rih. Kan pawng i um i hngerh te ma kan tei kho rih lo he. Mah le mah tei ding cu a hla tuk rih. Mah ca pei kanmah le kanmah mah le mah ko re thi kan pek cang cu. Ka chim tawnmi cu online hmun dang zong ka chim tawnmi tawite ka von langhter ṭhan lai. Hi phun thum lakah mah le mah taksa duhnak le Satan tukforhnak le hi vawlei cu phun thum lakah hin tei a har bikmi le tei a herh cemmi na ral ngan bik cu Satan zong si lo vawlei zong si lo mah le mah hi a si ka ti tawn. Nangmah le nangmah hi tei a har bik si. Mah le mah hi tei a har bik zong a si. Mah le mah hi tei a herh bikmi zong a si. Cun khatalei ah nangmah le nangmah na tei khawh a si ahcun mah le mah teitu na tei khawh a si ahcun Satan tukforhnak zong automatic in na tei te lai. Na taksa duhnak na tei khawh ahcun hi vawlei zong tunai ka von langhtermi tangka duhnak, hnipuan duhnak, vawlei minung nih phorhlawnak an hmangmi vawlei thilri pawl duhnak zong na tei te lai. Cucaah mah le mah tei khawh dingin Bawipa nih an kan duhsak piak cang. Jesuh vailam cu a kai hlan i Gethsemane dum an rak tlaih lai te zan ah a thlacammi kha ka von langhter ṭhan lai. Ka pa a si khawh ahcun hi hrai ka ṭhial piak ko tiah thla a cam. Sihmanhsehlaw keimah duhning in si hlah seh a ti. Nangmah duhning tu in si ko seh a ti. Cuka zawn ah amah Jesuh zong a duhnak, a pumpak a minung duhnak a van langhter i cucu makha hrai kha din ka duh lo a ti. Fiang tein cu hrai cu din ka duh lo a ti. Cucaah khan hi hrai hi a si khawh ahcun ka ṭhial piak ko tiah Jesuh nih a ti. Nain keimah duhning si hlah seh a ti. Cu nih a langmi cu amah duhnak, amah le amah tunai ka holh ka chim bantuk amah le amah a duhnak kha aa tei khawh tinak cu a si. Cucaah pei tukforhnak a tei, vawlei zong a tei ve. Cu lam cu, cu teinak cu Jesuh nih a hmuhmi teinak, Jesuh nih a zulhmi lam, Jesuh ka ne cu nangmah le keimah zong zulh ve sehlaw, teinak hmuh sehlaw, teitu siseh tiah kan Bawipa nih an kan duhsak piak. Hallelujah! Biafang na ka von chim si ahcun zarkhat voikhat rak i pumh men ding ah Bawipa nih a kan timhpiakmi si lo. A ṭha lo ka ti lo, a herh lo ka ti lo, a herh ko. Cheuhra cheukhat pek i zarhpi ni te biakinn chuah hi a ṭha ko, nain a za maw tiah cun a za lo. Zarhpi ni ah fel ngai ṭung, zarhpi ni ah dawh ngai ṭung hi cawn ni khat in zarhte ni tiang Satan bantukin um ding ah Bawipa nih kan duhpiak lo. Cawn ni khat in zarhpi ni tiangin mah le mah tei loin buainak lawngte chuahtertu si dingah an kan duhsak piak lo. Cucaah mah le mah teitu si dingah tei a herh bikmi kan ral cu a si. Mah ca ka chimh tawnmi cu na ral ngan bik hi Satan zong si rih lo. Na ral ngan bik hi na miphun zong si lo. Na ral ngan bik hi na pawngkam ummi si lo. Na ral ngan bik hi midang si lo. Na rem lomi zong si lo. Na huatmi minung zong si lo. Na ral ngan bik na nun an hrawhtu hi nangmah le nangmah si. Na minung hlun hi a si. Pathian nih an hlattertu cem zong na minung hlun a si. Bawipa he naihter lotu zong nangmah hi na si. Na lung duhnak na zulh tuk ruangah na taksa duhnak na zulh tuk caah pei na nun hlun na minung hlun kha usa na pek tuk ruangah pei cu na minung hlun cu tei khawh nai timh lo tei ding nai zuam lo caah pei nihin ni tiang teinak tak kan hmuh khawh lonak cu si. Mah caah tuzan ah tuzan zongah tlawmpal ka chim lai thaizan kip tu zongah zeitin lam in dah Bawipa nih cu tei a herh bikmi teitu si dingin mah le mah cu teinak lam a kan pek timi zong ka von langhter te lai. Chim ka van duh hmasa bikmi cu ka u ka nau nihin ni ah mah le mah aa teimi Khrihfa Laimi a va um zong ah hin kan tlawm tuk rih timi hi a si. Pastor tampi zong mah le mah aa teimi an tlawm tuk rih. Khrihfa upa tampi zong cu nun hlun taksa duhnak a teimi kan tlawm an tlawm tuk rih. Zoh law cucaah kan chambau tuk rih thlarau lei ah. Mah le mah man kan tei khawh hlan ah khan midang nun kha hehchet ya kan si a herh cu. Biafang dang ka van chim si ahcun nangmah le nangmah ko nai philh cu. Kei zong voi tampi reminder kai pekmi cu keimah le keimah ralring kai pek ṭhanmi cu na ral ngan bik hi pate nangmah na si. Midang nakin nangmah le nangmah keimah le keimah kha tei herh timi khi zeicahtiah mi ka huat ahcun cu huatnak nih a thawk cang hrawhnak cu hika a si cu. Cuticun khai ka rem lonak lungthin in kha pa cung kha nu cung ka hmuh ning cang kha ai dang cang i cu tikah cu nu cu pa nih zeitluk thil ṭha a tuah zongah positive in ka hmu kho ti lo dakaw. Cu ka mumi ka lungput a dik ti lo caah khan a si. Mah caan minung hi ka chim tawnmi cu thil a umtu ning in na hmuh bal lo ee ka ti. Na ruah ning in dakaw na hmuh tawn ka ti. Kan inn ah nga kan zuat i khi dawh dawh ding ah khan kan van zuat i mileng kan nei saram a duhmi te nga a duhmi te ai nan nga zuatmi te cu a ai dawh tuk i a nan nan ti kha van thian pah lo le tin ti van thian ding ah filter kha tin van tuah law cuti cu nan nga te kha thi sual lai mu tiah khan siahernak te ruahnak van kan cheuh. Cheukhat mileng cu an rak zoh le ai nan nga zuatmi hi cu car nawn te von rio a thot lai ning hi ti. Hmuhmi ai khat ko nain hmuh ning kha ai dang cang. Cucu si. Zeipaoh te hi hmuh ning hmuhmi ai khat nain kan hmuh ning kha ai dang cang chunglei ah khan si. Mah caah mi cheukhat cu te a lungput a dik ti lo caah a ruahnak a hmaan lo caah a hmuh ning a dik lo caah hin a chimmi bia zong a dik ti lo a nun ning zong kha a dik ti lo. Phundang a chim si ahcun buai awk a si lomi kha buainak bantuk ai lakmi an um. Innchungkhar zongah a tampi. Nu le nan kan fale kan siahermi tampi cu lakah tahchunhnak sawh a si. Kha ka fa a sen lawng te na hruk lengmang ko a ṭha lo e. A rang te von hruk tiah khan buai awk a si lo nain a nu nih a duhmi kha a fa nih hruk piak lo tikah a buai cang cu. Cu ruangah a nu thinhun cang a zai cang. Cu tikah a nu zong ai nuam lo, a fa zong ai nuam ti lo. Mah caan Khrihfabu zongah innchungkhar zongah hin buainak zakhat ah hin a dihlak cu va si lo nain ti 80 hrawnghrang i cu na buai lengmang mi hi a taktak ah hin na pawngkam i na um ṭimi hna ruangah si loin nangmah ruangah khan a si. Nangmah hi na ral ngan bik a si. Nangmah le nangmah harnak an pek tlukin midang nih an pekmi cu tluk in um lo. Satan nih an pekmi buainak le Satan nih an tukforhmi zong cu nangmah taksa duhnak hoih in an tukforhmi a si. Satan zong nih siseh, na umṭimi na family member zong nih siseh, nangmah le nangmah harnak buainak na pek tlukin harnak an pek hna lo. Cucaah hin midang nun kha zoh tuk ti hlah. Midang kha siaherh rih hlah, mah le mah siaherh hmasa hna usih. Nangmah le nangmah sersiam khawh i rem, rem khawh i tim hmasa. Nangmah le nangmah na von i remh khawh na von i zuam i mah le mah tei khawh na von i zuam i na kal hlan cuahmah na hngalh lo kar ah zohchun awk tlak a simi nun kha Bawipa nih an thlenpiak chinchin lai. Hallelujah! Cucaah na pawng ummi ka ti te vun ka chimpiak midang caah sia herh rih hlah nangmah ca te kha sia von herh rih ko tiah zaangfahnak tein vun ka chimpiak ta. Midang caah sia herh rih hlah nangmah ca te kha vun sia herh rih ko ne. Si maw si lo? So mah le mah tei khawhnak ca cun Tunai kan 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 rel kan tlangtar bantuk in vawlei siseh Satan tukforhnak siseh ahodah vawlei an tei tawite kan von langhter ṭhan lai. Cuka zawn i chimmi cu ahodah a tei tiah cun ti hitin i chim relnak pali ah si Johan kuat khat a ngan panga relnak pali ah zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh ti. Pathian fa a simi paoh nih vawlei a tei khawh. Mi kip a ta lo. Pathian fa khamhnak a co taktak cangmi, a hrin ṭhan cangmi lawnglawng nih vawlei a tei tiah fiang te a chim. Mah ca nu le pa hna, zeitluk in Bible kan hngalh zongah Pathian fa taktak kan si na si lo ahcun Pathian nih an duhpiakmi teinak na hmu bal lai lo. Teitu na si lai lo. Ka kan ṭialmi a si deuh rih lo a si deuh rih lo maw hi cu a dang deuh rih si. Chikat te kha kan van zo rih hlah law keimah tu kha van van chim tlawmpal kan van chim kan van relpi te lai. Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei an tei khawh ti. Pathian fa taktak lawng nih an tei lai tinak a si. Jesuh Khrih a zumhmi lawnglawng nih an tei lai. Laimi Khrihfa kan si dih a hmin nih cun nain nan theih ciomi cu Laimi vialte hi kan piangthar dih cang tiah na chim ngam lai na chim ngam lai lo timi cu ka zum ko. Kei ka chim ngam lo. A piangthar rih lomi cu an um khawh men, right? Atu ICBC zong ah khan member hi vialte hi nan dihlak in piangthar cang tiah pastor te nan chim ngam nai sai lo ka zum ko. A piangthar lomi zong an rak um ṭheo ko lai thli tein kar lakah. Cucaah hin cheukhat cu Pathian fa taktak an si lo ruangah an hrin ṭhan rih lo ruangah khan a hrin ṭhan cang ciami bantuk te an von i umtir caah khan Bawipa nih a duhsak piakmi mah le mah nunhlun kha an tei kho lo. Phundang ka chim si ahcun nangmah ah na nun hlun tei khawhnak ṭhawnnak na nei lo. Na chuahpimi na minung sinak ah mah le mah will power an ti tawnmi mirang pawl i cu bantuk lungduhnak, duhthimnak, lungthin nih hin kan tisa duhnak tei khawhnak ṭhawnnak a nei lo. Na lungthin nih hin a hngalh cu a hngalh ko lai. Hihi a ṭha lo tiah na theih lai. Ka tuah awk si lo, ka zoh awk si lo, ka kal awk si lo, ka din awk si lo, ka chim awk si lo, ka ruat awk si lo tiah na lung nih cu a theih ko lai nain kha vialte kha tei khawhnak ṭhawnnak nangmah chungah cu ṭhawnnak na nei lo. Cucaah pe Laimi nih kan chim tawnmi a va hmaan dah ka timi cu Pathian bia hi ka theih ko ee, ka nunpi khawh lo bia a si tiah an ti lengmang ko he. Rau crusade ra ngai vun ti hin a hau ti lo kan theih tuk cang. Lai le lio si kan rak ngai tuk cang. A thar um ti lo, theih cia mi lawng te kan cawnpiak ko ti. Ka theih tuk cang, ka nunpi khawh lo bia a si ti. Cu bia hi a hmaan tuk, bia ngai si. A hmaan. Kei zong ka theih, nang zong na theih ko lai nain na nunpi kho lo. Zei ruangah na nunpi kho lo? Na chung ah hin nunpi khawhnak, ṭhawnnak, power a um lo. Ka chungah a um ve lo. Kan chungah kan minung sinak in cu tisa duhnak nunhlun cu tei khawhnak ṭhawnnak hi rak ngei sehlaw Thiang Thlarau hi a kan pek hnga lai, a kan pek bal lai lo. Phundang ka chim ahcun pek a hau lo. Bawmtu thlarau ka rung thlah lai ti Jesuh nih van a kai hlan ah kanmah tein kan tuah khawhmi thil a si ahcun kanmah tein kan tei khawhmi a si ahcun thlarau cu ziah kan herh lai salo maw? Kawl pawl nih Buddha bada pawl nih tayachin an ti bantukin an ngeihmi an phunglam an biaknak lam kha heh chatiam minung tuahsernak ṭhannak in khan kan zuam cio te lai. Cuticun Bawipa a lungtlin si ahcun Bawipa a lungtlin lai i thlarau cu a kan pek ti lai lo, a ngah ko lai cu. Sihmanhsehlaw kha bantukin biaknak dang pawl nih an i zuam bantuk tein kan minung sinak, kan minung ṭhawnnak, mah minung thil tinak i bochan in teitu si dingah Pathian nih a kan tinhpiakmi a si bak lo. Teinak ṭhawnnak cu kan nei fawn lo. Cucaah Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka herh. Na family nih Thlarau ṭhawnnak an herh. ICBC nih Thlarau ṭhawnnak nan herh. Laimi vialte nih Thlarau ṭhawnnak kan herh. Zutama a zu duhnak a tei khawhnak cu Thlarau ṭhawnnak thawng a si. Nu le pa sualnak biafang daw lawng ka van chim si ahcun a hor tukmi minung pawl a tisa duhnak a tei khawhnak cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in a si. Tangka a duh tukmi a hakau tukmi nu kha ngeimi ah lungsi na ngam tein nun khawhnak ṭhawnnak a pek khotu cu Thiang Thlarau lawnglawng si. Pathian bia a ṭam hal lomi, biakinn a kal duh lomi minung biakinn a kaltertu kha Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Thlarau ṭhawnnak kan herh. Thlarau ṭhawnnak ka herh. Thlarau ṭhawnnak kan herh dih Khrihfabu nih. Cu thlarau ṭhawnnak cu a tak in Bawipa nih na nunnak ah in toihpiak hram ko seh. Lungtho ngai na pawng ummi kha van ka ṭhanghpiak ṭhan law thlarau ṭhawnnak kan herh tuk hi tiah van ka chimpiak ṭhan. Thlarau ṭhawnnak kan herh tuk hi. Thlarau ṭhawnnak kan herh. Revival kan herh taktak ko. Laimi kim nih revival kan herh, ICBC nih revival kan herh. Nu le pa revival van ti tikah hin maw Laitlang i an rak ruahmi revival le Bible nih chimmi revival hi si lo dakaw. Cheukhat nih revival von tiah kan mitthlam ah cuanmi zuri bantuk tein ripi mah le mah hngalh ti lo in maw lai lei i khi rak cang bantuk hoi chim sawh ni vialte van von phoih dih i zohchia ngaimi khi ri bantuk in tlu bantuk in kha bantuk ummi revival kong a chimmi si lo. Bible chung i Pathian i chimmi revival ṭhangphawhnak taktak cu nun aa thlen an i thlen bak ko. Nun an i thlen bak. A nunnak Pathian lei ah a kal hlan. Sile revival a hram thoknak a ruang pawl revival he pehtlai thiang thlarau rianṭuannak van kal lai cun teinak nun hmuhnak ding ca ka van kal lai maw. Revival a umnak taktak a ruang cu Jesuh Khrih thawng a si. Jesuh Khrih thawng lawnglawng in revival hi a um khawh. Jesuh Khrih nih a thawktu a si. Pentecost ni ah a biakam Pathian biakam ning tein Thiang Thlarau ka rung thlah lai tiah Jesuh nih chim cia. Cu ni cun aa thawk cang. Sile aho cung hna ah dah cu Thiang Thlarau cu a toipiak? Mi kip cungah a toipiak lo. Amah Jesuh Khrih a zumhmi hna cungah a toipiakmi a si. Jesuh Khrih thawng in revival a cangmi a si. Jesuh Khrih a zumhmi hna cungah a toipiak. Cun aho pawl sinah dah ṭhanghphawhnak taktak revival a um si a um ko ti ahcun Bawipa ca i sacrifice tuah a duhmi, Khrih ca i pumpek a duhmi, Khrih ca i nun a duhmi hna cungah a thlarau a toipiak. Mah siarem ning tein nun aa timmi hna cungah ṭhanghphawhnak um bal lo. Cu nih a langmi cu revival cu bu kip ca a si ti lo, mi kip ca a si ti lo, a duhmi ca lawng ah pek ve cang. A duhmi kha a pek, a ṭam halmi kha a pek, a zumhmi kha a pek. Zeiruangah? Cu Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin a thar in kan nunnak kha Bawipa lei ah kan kal hlan i Jesuh cungah dawtnak lungthin kan nei ṭhan lai. Bawipa cungah dawtnak kan nei i Bawipa caah kan nun tikah kan nunzia Bawipa duh ning tein sullam neih takin hi vawlei cungah nunzia kan thiam chinchin. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak thawng in a si. Thlarau nih pekmi fimnak, Thlarau nih pekmi ṭhawnnak thawngin hmuhmi nunnak thar cu a si. Hallelujah! Cucaah cu revival cu kan herh taktak. Thiang Thlarau kan nunnak ah a takin kan herh. Cun ti, Thlarau a co taktakmi hna nun ah a tak tein tetti a lang. Step by step in ka vun kal ding a si ahcun pakhatnak bik Rome a ngan zakfahnak te project ta kha vun ka kah piak lo ka nau. PowerPoint na von i si ahcun Rome a ngan pariat relnak pakuang van thok pi lai. Sihmanhsehlaw nan nih cu cuticun nan nung lo ti thlarau hruai ning tu in nan nung deuh ti Pathian thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo ti version dang na kan zoh si ahcun NIV na le New King James na kan zoh si ahcun hika zawn ah the Spirit of Christ tiah khan an letmi kan hmuh. Chim duhmi cu Khrih thlarau a nei lomi cu Khrih ta si lo tiah hi kan Lai Bible ahcun Pathian thlarau ti khan kan leh piak i Pathian thlarau zong Pathian a si, Khrih thlarau zong Pathian a si. Pa le Fa le Thiang Thlarau an pathum i a min auhnak kha tlawmpal te a van dang i a dangnak sullam cu a um nain ma cu kong cu hrilhfiah aa timmi a si lo. Zeikum sia kan fian ciami cu aho cio paoh nih Khrih thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo timi hi a si. Khrih thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si bak lo timi cu kan hngalh ciami a si. Sile hitin van ruah usih. Khrih thlarau ngeih loin thawngṭha chim khawh si maw? A si tuk. Khrih thlarau neih loin Bible siang kai khawh si maw? Pastor ṭuan khawh si maw? Yes, a ngah ko. Khrih thlarau neih loin Khrihfa upa ṭuan khawh si maw? A ngah. Khrihfabu ah member pek khawh si maw? A sik tuk. Khrih thlarau neih loin Khrihfa hna nih thlarau neimi hna nih a tuahmi vialte tuah khawh si ve maw? Zeimalo zet tuah khawhmi cu um ko lai. Lenglei zohnak ahcun aw ti a ngah ko nain chunglei muru taktak Pathian mithmuh ah Khrih thlarau a nei lomi cu Pathian fa Khrih ta an si taktak lo. A hmin in Khrihfa lawnglawng kha an si. Cucaah cu Khrih thlarau a nei lomi cu zeitluk in biaknak lei ah Khrihfabu ah aa biatak len zongah Pathian mithmuh ahcun Pathian fa an si lo i cu pa cu a thi tikah hell a kal ve ko lai. Mah ca ka chim tawnmi si online zong ka chim tawn bu kip ah ka chim tawnmi cu ka miphun hna ca i ka thin a phan cemmi ngan bik pakhatnak bik cu Khrih thlarau ngeih ṭung loin Khrih thlarau ngeih taktak loin biafang dang a chim si le piangthar taktak ṭung loin a piangtharmi bantuk tein i titir in ka piangthar cang tiah mah le mah i hlen riangmang in piangthar ṭung lo i piangthar bantuk tein naa hlen sual lai timi ka thinphan cemmi si ka ti tawnmi cu a si. U le nau, ho cio paoh kan thi te ko lai. Ka thi lai na thi ve te ko lai ni ni khat ah. Cu tikah na thih tikah hin zeitluk na rak rum ti Bawipa nih an zoh lai lo. Zeitluk in ah na fimnak, na degree a sang ti zong an zoh lai lo. Zeitluk na minthang ti zong an zoh lai lo. An zoh dingmi cu Jesuh na nei maw nei lo timi hi a si. Jesuh na nei maw nei lo timi kha an zoh te lai. Jesuh a nei lomi cu Bawipa kei cu Khrihfabu ah 40 kum 40 chung Khrihfa upa teimak te ka ṭuan na ti zongah sorry an ti lai Pathian nih. Bawipa kei cu reverend ka si ti zongah sorry kan ti lai. Jesuh a nei lomi paohpaoh cu hell an kal dih ko lai. Nu le pa hna mah ca ṭihnung vialte lakah ṭihnung cem simi cu Jesuh Khrih ngeih taktak ṭung loin a ngeih bantuk tein i umter sual lai ce timi khi a si. Ka von langhter thluahmah lai. Jesuh a nei taktakmi le nei tak lo zeitin kan hngalh khawh timi a lam zong ka von langhter lai. Cucaah Jesuh ngei hi a biapi cemmi si. Na dawt tukmi na nupi, na dawt tukmi na pasal, na dawt tukmi na fale, na miphun, na Khrihfabu hawi hna nih an herh bikmi number one cu Jesuh ngeih hi a si. Nu le pa hna kan rian ngan bik cu kan fale vialte Jesuh thlarau khamnak cotir ding hi a si. Zeitluk siang ṭha ṭha na kai ter le tel lo a biapi lo ka ti lem lai lo, a biapi ve, a herh ve ko nain siang ṭha na kai ter khawhnak in dollar tam tak na ro ta khawhnak in Jesuh na ngeihter khawh lo si ahcun nu le pa vialte lakah santlai lo cem nu le pa na si sual lai. Jesuh ngeihter ding a biapi cemmi kan rian cu a si. Pakhatnak Jesuh ngeih herh. Jesuh a nei lomi cu Pathian fa taktak an si lo. Mah ca hin Jesuh neih ṭung loin Pathian rianṭuantu pawl hi, Jesuh ngeih ṭung loin Khrihfabu ah Khrihfa upa a ṭuanmi pawl hi, Jesuh ngeih ṭung loin ministry ah aa tel ve Khrihfabu a cawlcangmi pawl hi buainak tam an chuak ngai. Zeiruangah an chungah Pathian an nei lo tikah, an chunglei ah Khrih thlarau an nei lo, Thiang Thlarau an nei lo tikah khin Pathian mitmuh ah lawki mi hi zeihmanh an hlei lo. Pathian bia cu an theih pah ve ko, knowledge an nei ko, nain an pemh taktak lo. Pathian bia theih le Pathian bia fianh a pemh timi ai dang mu. Satan hi hi Bible an ningpi ai bai hat ko timi kan theih khawh. Satan hi Pathian bia a hram thawk in a dongh tiang a theih dih. Na a sullam a pemh lai lo. Pathian biathli biathuk kha secret a thei lo. Cu ve bantukin Jesuh a nei lomi, hrin ṭhan dih lomi Laimi zong Pathian bia cu an theih pah ko nain an chunglei ah Jesuh thlarau an neih lo tikah khin thlarau rianṭuannak an fian kho taktak lo i an nun ah teinak taktak an nei kho lo. Amah duhning tein thil a kal lo ahcun ai sum kho ti lo ai. Cucaah pei piangthar lo pawl he rian ṭuan ti cu a har taktak cu. Buainak chuah lengmang i taksa mil lawng te an au. Bawipa nih hin Laimi kan dihlak hi Jesuh a tak tein a cotu Pathian fale si ding thluachuah kan pe ko seh. Nan Khrihfabu nih nan herh bikmi pakhatnak cu hrinṭhan nun timi Jesuh Khrih thlarau a tak in co hi a si. Pahnihnak sullam ai khan ka van rel piak ṭhan lai. Johan kuat khannak a ngan panga relnak 11 12 ah cu tati cu hihi a si. Pathian nih zungzal nunnak a kan pek cang i cu zungzal nunnak cu a Fapa chungah a um. Cu nunnak cu a Fapa chungah a um. Pathian Fapa a neimi paoh nih cun nunnak cu an nei i Pathian Fapa a nei lomi paoh nih cu nunnak cu an nei lo a ti. Cuka zawn ah khin fiang tein chimh. Pathian nih zungzal nunnak a kan pek cang ti. Zungzal nunnak cu Jesuh chungah a um. Jesuh chungah zungzal nunnak um phun ka chim si le amah Jesuh Khrih bak kha zungzal nunnak cu a si. Biafang dang ka von chim si ahcun van a kan kaipi tu ding Pathian sunparnak a kan hrawmpi hnga dingmi kha amah Jesuh Khrih bak kha a si. Jesuh na nei lo zongah zungzal cu na nun ṭhiamṭhiam ko lai. Hell tlak hi thi si lo cu, hell tlak hi tlau si lo cu, hell tlakmi paohpaoh zong cu an nung ṭhiamṭhiam hell ram ah nain hremhmun pia nganfah taktak in Zungzal i zungzal Pathian thinhun an tuah lai. Na ruah tawn maw ka hngalh lo. Thukpi in ka ruahmi cu ka mitthli a ka tlaktermi cu ka dawt tukmi hna ka fale hi hell tlak sehlaw ti khuaruahnak hi ka nei bal. Ka van ruah sawsawhmi si ka ruah sawsawhmi si. Ka dawt tukmi ka fanu ka fapa fa pathum ka nei. Hell ka thlak tir chun i hell ram ah nganfah taktak in zungzal in zungzal an in tuar lai dingmi hi ala ka celh lo. Seikuyin sawsawh khuaruahnak sawsawh nain ka mitthli ka tlakter ko. A hmasa bik biatak te ka ruat lio caan ah khin ka celh bak lo. Mah caah ka fale khamhnak an fiannak ding caah Khrih kong thawngṭha khamhnak thawngṭha biatak an fiannak ding ca hi number one priority ah kaa chiahmi cu a si. Ka nolh ṭhan lengmang rih ko. Remind phun in maw a lam kip maw ka, ka, ka hngalh tawk ding ka chimh tawn ka fale sin zongah khin. Nu le pa hna, Khrihfa hruaitu vialte hna, kan rian biapi cem pakhatnak cu kan dawtmi kan fale vialte khamhnak an conak ding caah a lam kip in rian ṭuan ding hi a si. Hallelujah! A phunphun in tuah ding. Zei ruangah ti ahcun thil dang vialte kan coter ṭung i zungzal nunnak Jesuh kan coter lo si ahcun sung vialte lakah sung cem salai. Ṭihnung cem si. Mah ruangah Jesuh nih chim ko, vawleipi a ningpi co ko hmanhsehlaw zungzal nunnak simi a thlarau nun a sungah cu zeital miak hnga maw ti miak dih hlah te. A biapi cem zungzal nunnak cu a si. A biapi cem Jesuh co ding cu a si. Hallelujah! Mah ruangah nu le pa hna Jesuh a co ciami pawl a hlei in nawl kan duhmi cu na fa khamnak a fiannak ding ca khin a herh si le thla cam lengmang ko. Na thlacamnak tein na fanu na fapa khamnak a cotir biatak a pemtir si ahcun a phu tuk ko. Na fale nih Jesuh an co khawhnak ding ca si ahcun na tangka zong sian ko. Na tangka na siannak nih na fale khamnak an co si ahcun na tangka a di zongah a phu ṭhiamṭhiam a si. Cucaah hin cu thinlung le cu ruahnak nih khan dakaw nihin ni tiangin a ka dinhter lonak cu a si. Ka ca hin tu lio khual ka tlawn a tam tuk i kum khat chung i inn ka um caan hi von tuak selaw thla hnih man i tlin hnga maw timi si. A har bak. Dawtmi nupi le fale kaltak in khualtlawn lengmang. Taksa lei in von ruat si ahcun ah um rih ko ning timi ka duh ngai ve ka minung ruahnak nih cun. Nain hi bantukin ka duhmi von i sum i sacrifice tuahnak in minung pakhat hnih te nun aa thlennak ding a si ahcun timi ruahnak te nih hin Kawlram tiang zong ka tluntermi a si. Ramdang zongah, Malaysia zongah, Nakah lei zongah mission rian ka ṭuanternak, lungthawhnak ka pekmi cu hi ka tha bannak le ka retheihnak le harnak ka temtuarnak nih minung pakhat nih te tal an i thlen ding a si ahcun ti lungput te nih hin lungthawhnak ka peknak zei ruangah it worth it, aa tlak tuk, a phu tuk. Mah ca hin na fale minung thlarau tlukin man sungmi vawlei ah zeihmanh um ti lo. Man sung cemmi thlarau zungzal nunnak Jesuh an co khawhnak ding caah a lam kip in tuah ve hna usih. Khrihfabu ah pastor ka rak ṭuan lio ah hin ministry zongah khuakhan lairelnak kan tuah tikah atu cu Indiana ka van ṭhial cang caah te Cheukhat Khrihfa upa hna nih ah ti kan tuah ahcun tangka dih tuk lai lo maw, thong li thong nga pi cu tiah an ti. Ka halmi cu ka unau tangka lei tuak in kan tuak ahcun a hmaan ko, a dih ko lai nain sihmanhsehlaw minung thlarau hi zeizat in a man khiah nai tim ka ti. Thong nga dih zongah, thong hra dih zongah hi kan tangka dihnak thawng in pakhat te tal khamnak co zongah thong hra zong a phu ko, thong 20 zong a phu ko, thong 30 zong a phu ko, si lo maw? Cucaah mansung cemmi zungzal nunnak co khawhnak ding caah a lam kip in rian ṭuan ve cang hna usih. Hallelujah! Atu ka chimmi khamnak a co ciami caah kan chimmi cu a si. Daithlam ti hna hlah usih. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Na pawng ummi kha von ka ṭhangpiak ṭhan. Daithlam ti hlah, a lam kip in ṭuan hna usih. Von ti ta. Daithlam hlah, a lam kip in kan ṭuan hna lai. Hallelujah! Zungzal nunnak cu Jesuh chung lawnglawng ah a um. Jesuh a nei lomi cu zungzal nunnak an nei le lo. Cucaah pei Jesuh a neimi paoh cu zungzal nunnak an nei. Jesuh nei lomi cu zungzal nunnak an nei lai lo. Sile question a ra. Cu Jesuh Khrih thlarau cu zeitin in dah kan nei khawh lai timi Ahodah Jesuh Khrih cu an neimi an si? Ahodah Jesuh Khrih cu an co? Zei bantuk minung dah Thiang Thlarau an co? Jesuh co timi le Thiang Thlarau co hi ai khat te a si. Jesuh a comi paoh nih Thiang Thlarau an co. Thiang Thlarau a kan pek, a kan toihpiak ni ah Jesuh Khrih zong a tel. Pa Pathian zong aa tel. An pathum in an i ṭhen bal lo. An pathum tein voikhat ah hmunkhat te ah khin na chungah na thlarau chungah khin an, an, an ra ka ti lai maw? Na rak co. Cucu kan fian bantukin Jesuh a comi, Jesuh na co ni ka ti lai maw? Thiang Thlarau na co ni cu Bawipa dawtnak na theih ni, na hrin ṭhan ni ka van ti lai maw? Nan, nan, nan theih ciami maw? A takin a piangtharmi cu hodah an si? Jesuh a comi pawl khi an si. Jesuh a co taktakmi lawnglawng kha hrin ṭhan taktakmi pawl an si. Jesuh a co taktakmi lawng kha Pathian fa taktak an si. Jesuh a co taktakmi lawng kha Pathian mithmuh ah zumtu taktak an si. Jesuh a nei lomi cu Pathian fa taktak an si rih lo. Jesuh a nei lomi cu vawlei zong an tei kho fawn lai lo. Cucaah Jesuh co na herh. Kan u kan nau kan Lai miphun vialte nih Jesuh Khrih co an herh. ICBC chungtel nan dihlak nih Jesuh co nan herh. Nan fale dihlak nih Jesuh co an herh. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Na pawng ummi kha van ka chim biak ṭhan. Jesuh na co lo ahcun a si kho lo van ka ti piak ta. Jesuh na co lo ahcun a si kho bak lo. Jesuh co kan herh maw herh lo? Pakhatnak bik kan herh bikmi cu dollar maw Jesuh? Pakhatnak bik kan herhmi cu degree maw Jesuh? Pakhatnak bik kan herhmi cu sui le ngun maw Jesuh? Jesuh, Jesuh kan herh. Jesuh na fale siseh, na nun ah siseh, na nei ahcun te thil dang na saduhthah vialte a tlinh lo zongah na thih ah hin hnangam si cang lai hi. Nan fale an chan tawi le an chan sau chia rih ko seh. Chan tawi le chan sau tu kanmah minung nih control khawhmi si lo. Aho cio chan sau kan duh ko ahman. Aho cio po vawlei thluachuah co kan duh ti ko ahman ko. Nan vawlei thluachuah kan saduhthah ning te kan co le co lo kha a biapi rih lo, a biapi cemmi Jesuh co hi a si. Kan nu nih chim tawnmi cu nan rak ngai bang thei lo online ah hin. Atu kanmah Indiana zong ah hin ngakchia tam tak an rawk na hawikom ṭhalo pawl an kong an an kom na si hna an tong gangster an an rak cang nan theihmi si ko i maw. Cu tikah cheukhat pakhat pa nih timi cu inn in a chuah lai fatin te a nu le a pa kha a kuh ta i a hnap ta. Kan hal ziah hitin na tuah ti. Nun bu in ka rak kir lai maw kir lai lo kaa theih lo ti. Nihin ka chuahmi hi a donghnak mi zong si kho men te. Mah ca hi ka chuah hlan ah ka nu ka pa cuticun ka kuh i ka hnamhnak cu a si. Atu i ka kuhmi ka hnamhnak a donghnak bik ni zong a si kho men tiah cu bia ka ka von theih cu ah ka thin a ka fakter bak ve. Ka ngaihchia ka ti duhnak maw? Chim duhmi cu cu bantukin nu le pa tampi an fale zeitik ah dah an i kap lai, zeitik ni ah dah thi lai, a ruak maw kan char lai, sizung ah maw, thonginn ah maw ti lungretheihmi an tampi lai timi hi na hngalh ko le ka zumh ko. Chim duhmi cu kan fale zei bantuk an si zong ah hi a rawktu men tam tuk cang, kum tling lo te tein te thong tla mi an um cang, sizung phan mi an um, sikai an huam ti lo, inn zong ah khin riak le riak lo ma thei ti lo, a vai vuanmi a tlaumi kan fale Laimi an tam tuk cang. Ka nupi nih a chimmi cu Veilau nu aw, na fa hi cu bantukin a sual zong ah hin khamnak te tal na coter khawh i Jesuh Khrih na coter a si ahcun ruahlopi in a kan thi tak sual zongah kan ngaih cu chia ko lai nain a thlarau caah cu hnangam pei si cang lai cu tiah ka nupi nih thazaang a pekmi bia khi ka von ruah tikah wow ka ti. Chim duhmi cu nu le pa hna rian nganpi kan nei rakaw. Question simple te ka van hal duhmi na fanu na fapa hi na dawt tukmi na family member hi na kaa chung bakin khamnak thawngṭha biatak hi na chimh bal maw ai? Biakinn ah cun na teimak ngai nain na family chungah teh nan fale na dawt tukmi na thisen chuak bak kha khamnak thawngṭha biatak na chimh bal cang maw? Ka fa tuah hlah, kal hlah, chim ngai, fel tein um ti men in a ṭha ko nain a za lo. Thlacam chim ngai ti nain van a kaiter bal lai lo. Van a kaiter lai dingmi a ruang pakhat te lo um Jesuh thawng lawnglawng a si. Khamnak thawngṭha lawnglawng a si. Khamnak thawngṭha biatak Jesuh kong chim loin kan fale nih kham an co kho bal lai lo. Kan chim a hau. A lam kip in atu ah an fian lo zongah thaizing an fian lo zongah chim lengmang dingah kan rian a si. Chim ding hi kan rian. A fiantertu cu Pathian rian a si. Thiang Thlarau rian a si. Na rian na ṭuan ah hin Pathian zong nih a rian ṭuan ve te ko lai. Atu kan nih nu le pa tampi cu kan rian kan tlolh cang. Kan fale hi khamnak thawngṭha, Khrih kong thawngṭha chim ding hmanh ah aa timmi le a ruanmi nu le pa kan tlawm ngai cang rua in ka thei ko. Biadang a phunphun kan chim ko hna. iPhone iPhone kong kan chim. Nipuan brand ṭha kong kan chim. Nu le pa ihkhun cung zongah khin khuasak tintuknak kong kan hei chim tam nain chungkhar family ah Khrih kong a chimmi family an tlawm tuk cang. Nan nih nuva te zei kong nan ruah tawn? Nan rawi einak, nan rawi ei caan ah inn inn ah nan umṭi caan ah zei bia dah nan ruahṭi tawn? Pathian bia nakin vawlei bia maw nan ruah tawn? Na rian kong maw? Hnipuan kong maw? Tangka kong maw? Inn update-nak kong maw ka thei lo. Ka theihmi cu Pathian bia Jesuh kong aa ruahṭimi family an tlawm cang timi hi si. A family zongah chim hlah, Khrihfabu chung zongah hin tlawm tuk cang. Pastor retreat ah khin a hau hau cu ka tim dun a si lo maw? Mi kip cu a va si lai lo nain. Capo biatak phun in pastor pawl lian ti chil. Golf na an tuk, tennis na an tuk pah. Cuticun pakhat pa nih hin a von i thok i, ah, velo pa mu, tiah Pathian kong bia ai ser. Bia le lam a sak kan ti lai maw? Khrih kong van chim i. Pastor pakhat nih, ai, saya ve lo, kha cu mah le Khrihfabu pulpit cu ah zarhchia kan chim hika hmun ah mah kong chim phung si lo te. A rak ti bak ko. Pathian bia hi biatak hi leng ah hin chim phung si ti rua lo ti an ruah cang rua ka theih. Cheukhat pawl. Cheukhat Khrihfabu ah Pathian bia kan chim hmanh ah khin sau chim phung si ti rua lo ti an ruah cang. Khrihfabu pakhat ah ka tonmi te thawngthanh sau ngai a ruang phunphun ruangah maw sau i an caan kal kha a van sau ngai. Mah tikah thawng na chim duh pa khual a si. Inntek te nih a thli tein a van chimmi cu kha kan nih bu cu nazi cu zaza kan dih taw te a van chim tikah pulpit cung a van di ani kha khual a si ca eh ka thawh lai deng ah hin siapa kan biakinn a si zalong tein caan hman ko tiah a ka ti rua lai tiah ka ruah nain kan nih bu cu nazi cu kan ngawl a ka ti le atu ka von zoh i minute 15 lawng a duh cang nan chimmi caan ah ka ngawl lai maw ka peh lai dah ka ruah lio te ti zeikhum siah ka thawngṭha chimmi hi nan thawngthanhnak in a tawi khawh kai zuam lai. Siapa pakhat nih ti ko hman ngai cu thil dang kong dang chim ah hin eh a phung pe si a caan pe si tiah kan ruah i Pathian kong belte cu minute 15 lawng na chim lai ti phunphai in khan kan ruah cang. Aho ka ti duh hnawh mi si lo. Pathian bia hi a tlawm tuk cang. Khrihfabu zongah a tlawm cang. Pulpit cung zongah a tlawm cang. Family zongah a tlawm cang. Pathian nih thluachuah a pekmi cu a bia lawnglawng pei si cu. Thluachuah a pekmi a bia, luatnak a pekmi a bia, damnak a pekmi a bia kha kan buaipi ti lo ahcun zeitindah kan dam khawh lai? Laimi nih Pathian bia kan buaipi ṭhan a hau. Na family nih Pathian bia a herh. Ka nunnak nih Pathian bia a herh. Na nunnak nih Pathian bia a herh. Hallelujah! Zeicuah tiah cun Bawipa nih kan cai tuahpiakmi vialte kha a bia thawng lawnglawng in kan hngalh khawh lai cu. Hiti ka van chimh lai. Zeitindah thlarau kan co lai, Jesuh kan co lai tiah van zoh law Efesa ngan pakhat relnak 13 ah van rel ti usih tawite si caah. 1 2 3. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamnak an phortu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta a si Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna hi a si. Zei bantuk minung ahodah thlarau an co, Jesuh an co, zeitin lam in ah thlarau a kan pek ti ahcun step by step ma chim ahcun khamnak thawngṭha biatak kha nan theih tikah ti pakhatnak theih cu hnu ah Khrih kha nan zumh i pahnihnak zumh a ra cu hnu ah Pathian nih a ta ti hmelchunhnak nan cungah a khenh cu hmelchunhnak cu bia an kammi thlarau an pek hna i a si ti khamnak thawngṭha biatak theih i zumh cohlan hnu ah a donghnak ah thlarau a kan pek. Cuticun thlarau a kan ai sorry ka van hmeh sual i thlarau a kan pek hnu lawnglawng ah khan thlarau cu a tak tein kan cio ka van bek tuah lai ngah maw ngah lo. Okay, ngah ko thank you. Thlarau a kan pek taktak hnu lawng ah khin thlarau kan co. Kanmah tein bazar ah va cawk khawh si lo, Amazon ah order a ngah lo, American dollar in cah chom khawh si lo. Cu Thiang Thlarau cu amah nih a kan pek lawnglawng ah a co hnga dingmi kan si. Pathian nih a kan pek lo ah kan co lai lo. Sile ahodah thlarau cu a pek? Khamhnak thawngṭha biatak Jesuh kan ca i vailam ah man pek chiatserh in a thihnak kong a theih i Jesuh thisen thawngin kan sualnak vialte cu ngaihthiam ka si cang. Jesuh cu thihnak in nithum hnu a tho ṭhantu Pathian taktak thihnak a teitu Pathian ka Pathian a si, ka khamtu a si, ka Bawipa a si tiah a zumh i a cohlanmi paohpaoh kha a thlarau a takin a kan pek. Hallelujah! Cu ni sin thawkin Pathian fa taktak ah kan cang. Ka zawn te ah hin pakhat tein hi kong hi cu a thar pakhat mah um lo nan thei ciami lawng te a si. Nain hrilhfiah ka von duhmi cu siapa ka duh lo ka herh ko ka nei ko ka hin. Thank you. Hika zawn i langhter ka von duhmi cu Jesuh khamnak thawngṭha biatak a theih ti ahcun a zumh ti ahcun Laimi nih Jesuh kan zum dih ko cu. Nain Laimi nih Jesuh Laimi vialte nih Jesuh kan co cang maw Jesuh kan nei cang maw ti ahcun biatak te ruah ṭhan hau ko. An kan nei dih cang tiah a chim kan chim ka chim ngam lo kei cu na chim ngam ve theng lo ka zumh ko. Zei ruangah te hiti ka vun rel piak ta lai chikkhat tein Rom a ngan pa pariat relnak 14 in 16 kar ah Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Cu relnak 15 Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phan lengmang i nan rak nunning ah an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Sualnak le kalpitu si lo, taksa duhnak le hruai ṭhantu si lo timi kha si. Cun Pathian fa ah Pathian fa ah a kan sertu ding tu kha a si. Amah nih cun amah ti Thiang Thlarau kha a si. Amah nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah a ka a kan auhter khawh ti. Cu Thiang Thlarau nih cun relnak 16 ah cuti kan auhnak ah cun Pathian Thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fonh i Pathian fa kan si kha tette an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si cawh. Khrih roco hawi kan si lai. Pathian sunparnak vialte a hrawmtu ding kan si lai. Hallelujah! Cuka zawn ka von langhter duhmi cu hika kan relpimi ah Pathian thlarau a co taktakmi hna cu tetti an nei timi khi si. Pathian thlarau Jesuh a co taktakmi cu tetti an nei. Zei ruangah ti ahcun neih lo aw ṭha lo cu tetti cu. Hi tluk in cungnung bik Pathian, a liannganmi Pathian, a ṭhawng tukmi Pathian kha kan chungah, ka thlarau chungah, na nunnak chungah a rong lut cang ahcun cu Pathian in tetti a khaan cang. A lam kip in si. Kan tatti hmuh ning cio i ai dang khawh men. Na nunnak chung i thlarau rian ṭuan ning le na nunnak ah Bawipa nih tatti an pekmi hi kan ka hngalh thluh lai lo nain ka chim khawhmi cu thlarau a co taktak cangmi le a co balmi minung a comi minung cu a nunnak ah Pathian umpinak tep bal lo in um bal lai lo. A theih bak tatti a theih. A zum taktakmi cu thlarau a pek. Thlarau a pek tak i a co taktakmi cu zeitin semaw thlarau nih hin a nunnak ah teti a lang i teti a langter i hitin ka va chim lai simple biafang in zu din hlah zu nan ri ahcun nanmah hrawtu a si thlarau tu in khat deuh tiah Efesa panga relnak 18 i chimmi zu le thlarau kha naih tein khan a von a von tahchun bantuk in ka von lak lai ma cu bia cun Zu a din balmi na si ahcun, wine a din balmi na si ahcun, kei zong a hlan ah zu ka rak din bal ko. Misual ka si, din lengmang mi si zong tong balmi, casino zong kal balmi ka si, ka sual ngai. Tlawmpal ta ti khan te le ka nun tawi tawi te. Zu ka rak din lio ah hin hrai khat te ka van din i zu a von lut kha khi a ling pa kan ti lai ma khi ka feel khawh ka theih ko chung a von lut cu ama kan paw kha a rak lik cu paw tlawmpal ah second 30 minute pakhat hrawng ah cu kan lu a rak kai cang. Zu hrai khat kan din hmanh ah kan pum chungah alcohol a lut ahcun mah tein i theih si. Theih bak si. A zu rian ṭuan alcohol rian ṭuannak theih si. A zu a zu hmanh khi mah tein theih khawh si ahcun khai a zu nakin alcohol nakin a ṭhawng deuhmi Thiang Thlarau cu na chung a lutmi hi a thli te a lutmi si lo. Nangmah hngalh lo ding a rami si lo. Thiang Thlarau Bawipa nih a kan pek i Thlarau kan co hnu ahcun cu Thlarau nih cun tetti a phunphun a kan pek. Hallelujah! Cu Thlarau nih cun zu a duhmi pa kha a zu duhnak vialte a thahpiak. Cu Thlarau nih cun kuak a duhmi pa kha a kuak duhnak vialte kha a sumter. Cu Thlarau nih cun tisa duhnak zulh a duh tukmi pa kha a tisa duhnak tei khawhnak ṭhawnnak a pek. Cu Thlarau nih cun thlacam a huam lomi pa kha thlacam lei ah a hruai cang. Cu Thlarau nih cun pumhkal a duh lomi kha pumhkal i Pathian thangṭhatnak lei a hruai cang cu. Cu Thlarau nih cun Bible rel a duh bal lomi pa kha Bible rel duhnak a pek. Cun a rel tik zongah fiannak a pek fawn. Cucaah thlarau a co taktakmi minung cu a chan chungah tatti cu nei bak ko. Nifatin te a nei lo hmanh ah tatti cu nei hrimhrim. A nei bak. Thlarau a co taktakmi pawl tatti in khanter cio selaw khan khawhmi lawng kan si ko lai. Ka nunnak a hmasa bik a voikhatnak bik Jesuh he ka rak i tonmi a hmasa bik Thiang Thlarau ka co ni voikhat cu hitin sim Pathian ka ṭuan lio 2016 kum ah vanlawng ka ci ti ka pawng ah mirang pa a ṭhu i bia kan i ruah kan i ruah donghnak ah anih zong Pathian rian rak si le eh Pathian rian ṭuan ca my brother we in Christ Khrist ah unau kan si tiah kun hna van tlaih cun vanlawng ṭum lai ding ah cu mirang pa nih cun a ka chim i sile Pathian rian na ṭuan nangmah thawngin minung zong ai thlenmi tete pawl tipil na pek atu tan zongah a van ka ti kan lawmpi tuk Bawipa ca ṭuan lengmang ko Bawipa in hmang chin ko seh a van ka ti na question pakhat te ka van hal tuah lai zeitik lio ah Jesuh he nan rak i ton te Jesuh he zeitik lio ah zeitik kum ah zeitin in dah Jesuh he nan rak i ton tiah a ka hal. Oh, kai lawm ka ti. Jesuh he ka rak ton ning tete ka khan ve ko. 2012 ah. Mah hlan vialte cu zu ka rak din tawn ka ti. A zual cemmi cu casino kal hi si ka ti. Caan caan ah hi sina cu thli tein nan theih ko cu maw ka ram ah cun drug pawl tam tuk ka tawng pah kua ka zu casino kal ka duh zudin ka duh cang han kan nu hi buainak ka kawl suan a zei sualnak nei lo zong ah hin na ti hang chung a al tuk hoi ti che a thak tuk ka ti che sile a thar kan tuah piak lai a ki ka ti che a sak a phunphun ka ka ngiar cang ka ngiar theih tikah na zai tam tuk pacang pin a van ka ti na ka leh ti ka ti ka thinhun si che kan i buai cang kan i buai ka chuah ta buai ruangah lungrawk te zu ka hei din ter zu ka van ri ka rak kir ṭhan ka ngiar ṭhan ah zu din du ale ngiar zu ri hnu ale ngiar ka sualnak kan nunak tep lawlaw bak ve kha vialte lak i a har cemmi cu tangka vialte ka si nu ah phekahnak lawng ka sa tuahnak ka hmang timi hi si amah zong ka ti khan bal online ah ngakchia fa kum khat le cheu lawng sari ka fa hnuk man hman neih lo in diaper man hman neih lo tiangin phekahnak ah casino ka hmang dih Walmart ah kal leng khat thum in thil cu lak dih kat a von rin le decline tuah cang ngah ti lo kan bank chungah tangka tampi um ko ee ti a rin zong a ngah ti lo ningzah ngai an hngaktu vialte nih khan an zoh dih a donghnak ahcun pakhat hmanh a chuahpi lo a chiah tak i ka bank ah ka va kal ta lai ti le bank ah von kal cu statement print piak na vapa nih zahan zan ah casino ah a hmang dih ee. Thong tampi kan rak khonmi tangka pawl cu zan khat ah ek pek in a dihlak in casino ah ka hmang dih. Ka lung ning theih ko. Casino ṭha lo ti ka theih ko. Zudin ṭha lo ti ka hngalh ve. Sitong ṭha lo ti ka hngalh ve. Nain ka lung ning theih nain teinak ṭhawnnak ka nei lo ka chungah. Kai sum pah lengmang ko dakaw cu lio ah hin 2012 hla ka ti bia si. A ṭha lo ka ti kai sum i caan caan ah ni hnih na ka ngu caan caan ah ni thum na ka ngu ve. A sau cem a ka ngu mi cu zarh hnih si. Zarh hnih tiang kumthar fan kumthar ni, ni fatin te pum ah thlacam kai tuah. Bawipa nihin a donghnak bik si a dong bal lo zeitik hmanh ah. Thongkhat zakua sawmkua le kumkua kum i zudin kuak zu hram ka rak i thok ṭa han isin. Tangkua ka kai kum ah tangriat si sorry tangriat ka kai kum ah zu ka din cang. Rangoon ah tangriat ka kai. Cun ka hawile pawl zu an din i bong ka ṭhei an timi Kawl phungci pawl i khi darin cu October thla ah khin tangka le a phun an thlaimi ah khan kan kan ni kha a ngan deuh bing kan cawi hna i a tangka pawl kha kan fir phungji cawng chuat i tangka kan fir cu cu tangka pakhat zu kan din cu kan ral ṭhat ven in chim dingmi cu tangre sin zu ka rak din cang ka ti duh nau ka rak sual zu ka din si ka tawng Malaysia ka phan 2004 a zual chinchin Kawl pawl kan i kawm khoika khoika si man rak chuahpi cun zan ah phe kan i kah cucu US kan phan 2007 US ka phan kha vialte kha 99 kum in ka rak sualmi a ṭha lo ti ka theih nain ka tei kho lo mah ca hin atu zong ah hin ka zoh tawn i gangster telmi tete pawl sal kan nau le te pawl nun a rawkmi tampi ka chim lai nu le pa nangmah nin mi nun remh i tim hlah na rem kho bal lai lo nang le kei nih hin mi nun thlen khawhnak ṭhawnnak kan nei lo idea cu kan pek khawh ko lai a hmaan lam kan hmuhsak khawh ko lai a hmaan nain nangmah le keimah chungah hin midang thlen khawhnak ṭhawnnak kan nei lo cu nun thlentu ṭhawnnak a pektu cu Thiang Thlarau lawnglawng cu a si. Cucaah nu le pa na ruahnak kan cheuh lai. Na fale siseh, salole midang nun thlen i tim hlah, nangmah nih i zuam hlah. Bawipa lawnglawng nih a thlen khawh ti i fian law Bawipa tu bochan. Bawipa tu bochan, Bawipa sinah thlacamnak he Bawipa bochan buin na ṭuan a si ahcun Bawipa ṭhawnnak na siahermi na nun ah a lang a si ahcun nangmah nih na thlen khawh lomi kha Thiang Thlarau nih thlenpiak te ko lai. Kei zong voi tampi kai sum ko na ko. Hi kuak hi nihin hi a donghnak bik, hi si hi a donghnak bik ti ka hlonmi a voi tam tuk rel cawk lo si. Zinglei a donghnak bik ka ti zan le ka va char ṭhan ṭhiamṭhiam. Kuak zumi le khaini mawmi kunya eimi pawl a nem deuh ka va chim ahcun nan theih cio ko kha. A caan phan ahcun chunglei nih a hlam ve cang kha. Cu lo maw? Nu pawl cu zei nan hlei lo cu rai. Nan thuhnak hmun te amak tuk Laimi tawi te ka van ten ta lai. American ah Laimi kan phan le Kawlram ummi vialte thil kan cah kho hi. Zeihmanh ka thiam lo ka hngal lo kan ti nain kan duhmi cu US ah kan phanpi khawh ṭhiamṭhiam. Australia ka va kal le pakhat nu nih hin tati khanmi cu Kawlram ihsin cu thil kha thil airport ah an luhpi ah hin immigration an check hna i a ngah lo timi um cu maw an tlaih piak dan hna an tat. Voikhat cu cu nu cu Kawlram a va tlung i ruah lo pin tikor kha a luhpi khawh. A luhpi bak cu immigration in a zeitin si maw an rak hmu lo maw si zei si ka thei ve lo. Inn tiang a phanpi ai lawm tuk nak ah hallelujah ka au a ti. Cucu midang si lo pastor nupi si. Lai nu zong Lai pa zong amak to. America na um lo zongah ram thumnak ah um lo zongah a um lomi hi Kawlram i ummi Laitlang ummi vialte phan dingin Kawl holh nih cun maya maka in nan tuah khawh. A lam zong nan theih, a ruah zong nan ruah, a huam zong nan huam, a zuam zong nan zuam, nan lungdong bal lo. Nain Pathian lei tu ahcun ka hngalh lo e, ka thiam lo e, nan excuse a tam khawh ning cu. Si lo maw? Von zo law, thawngṭha ngaihnak ding ca cun pa pawl van ko seh ka hawi hlun le pawl zong. Motor kan nei lo e, lam kan thei lo e, an excuse a tam tuk. Nain motor an nei lo nain zu cawknak ca cu tangka zong an nei, a lam zong an thei peng. Aho suma na mitthlam ah cuan lai ci. Si cu so kei zong ka rak si ve ko, a voi tam tuk kai sum ko nain ka luat lo. Cucu luatnak taktak si lo. I sum timi cu minung sinak i i zuam kha a si. Ca can nai sum khawh ko lai nain minung sinak i i zuammi cu na duh ko bu nai sum ca na lung nih a hlam peng. Khakha luat si lo. Na lung nih a hlam peng nain a ṭha lo tiah khan nai sum sual a si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a tuahmi Jesuh nih a kan luatnak a kan pekmi tu cu cu bantuk duh ko bu i sum si ti lo duhnak lungthin hrimhrim kha a tlau. Bawipa nih luatnak a kan pek cu mah cu zan nihin tiang theih rih ko. Sitawng bu kuak zu bu ka kal dih 2012 November ni 24 zan zarhpi zan te a si. Sia Topi Pastor Topi timi kan khua ra Kawl holh hmang i ka va ngai thawngṭha. Cuticun pum a thlacamnak to minute 45 rong thisen kong a chimh kan pum i Thiang Thlarau umnak biakinn kong a chimh. Ka ngai ka ngai ka ngai cucaah thurhnawm tem ding si lo na pum i na duh ning paoh te ma cu ka ngai ka ngai ka a donghnak ah cun kha mah le mah nun hrawh cuahmah mi nan pum in nan duh ning paoh a hmangmi ka sual na sualnak nai hngalh si ahcun pum ap cam kan nei lai sual ngaihchihmi paohpaoh rau tiah a kan auh okay ka ti Bawipa hi tlung thisen tlan ciami ka si nain ka sual tuk nuamnak ah ka pum ka hmang ka nunnak ka chawva ka caan ka hmang dih ka ngaichih Bawipa Jesuh ka ngaithiam tiah hmai ka chuah worship an tuah hla an sak cuahmah cu bak cu ka lungthin vialte a kuai dih Ka ṭah ning cu ka nu thi lio le ka pa thi lio nak hmanh in ka ṭap deuh ko. Ka lungthin vialte a kuai. Minute 15 zong ka ṭah hnu ah khin lawmhnak nganpi ba a rak tlung. Aa nuam ning cu vanram taktak kha va phan cang bantuk ka lawhter. Ka mit kai chin tikah Jesuh i ka hmai ah von dir i hiti bak i von kuh khawh ning bantukin chunglei lawmhnak daihnak kha a ra. Aa nuam ning cu a chim zia ka thiam lo. Ka bia ka bia nih a tlinh lo. Van nun dak i a tak i von teh bantuk ka lawhter. Tiin kha chim lengmang hna nok din cang ko ti pek awk ṭhami thil si lo kan pek dih hnga. A nuam tuk. Tangka nih pekmi nuamnak phun a si lo. Vawlei minung nih pekmi lawmnak phun zong a si lo. Tangka kan cu kan hmu kan i lawm ko hman. Promotion ah kan van hmu kan i lawm ko hman e. Nain vawlei nih pekmi lawmnak cu tawite ca lawng chikkhat ca lawng si. Na kha bantuk kha si fawn lo. Kai nuam tuk i zu duhnak, si duhnak, casino kal duhnak, voi tampi ka sum lengmang mi, ka sum khawh lomi, ka kaltak khawh lomi, ma cu zan ah cu a luat bak in ka luat. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kai luat i ka nuam tuk. Pumh a dih lai dingmi ka sian lo, sihmanhsehlaw pumh cu a dih lo ṭha ve lo, a caan phan tikah an dih. Hla zong cu an sak lengmang, an nolh lengmang ko nain minute nai cheuhra an nolh cang hnu ah cun an dih ve ko. Kha bantukin hmai chuahmi te minung pali chung an si ruan ka theih. Ma cu zan pum kan tam tuk lo minung 70 hrawng an si. Ma cu zan ah kha. Cu lakah hmai chuahmi lakah pali lakah midang cu ka theih lo kei ka nun cu Bawipa nih khuaruahhar ka thlen bak. Inn ka von ṭin pah ka hawipa nih pate tawng ṭhang usih ca ka ti. Ani cu luat ve lo, music tum a huam tuk ve le music band pawl zo ah va kalmi si. Ka motor hnu ah kai thummi te um cu. Ani cu a tawng ko nain khuaruahhar va chunglei ah lawmhnak in a khah cang tikah duhnak lungthin hrimhrim ka nei ti lo. Ka hawipa, tuah ko nangmah cu nan ka duh bak ti lo. An nai ti te sa ko la ka ti. No, ka duh ti lo ka ti. Amak bak. Inn ka phan, kan nu kha lunglawmnak in ka von kuh, ka von hnamh, ka dawt. A tak bakin Jesuh ka co cang. Thiang Thlarau ka co. Luatnak ka hmu hi. Tiah lunglawm in ta khan ka zoh, kan zoh te lai cu. Iti tira ka ruah. Kan zoh te lai cu. Tiah a mawh ve lo. A voi tam tuk ka hlen ve cang tikah hin. Sihmanhsehlaw cucu ka nun ka thlen a hmasa bik ka nun thlennak a hram thok a voi khatnak a hmasa bik cu teti a thok i nihin ni tiang si ko. Thla sarih a rau i Bawipa nih cu ka nun a ka thlenpiaktu Jesuh nih na rian chuahtak law ka kong thawngṭha chim. Atu na comi nun, na co cangmi nun thar kan pekmi Thiang Thlarau rianṭuannak midang zong an co ve nak ding ca ka rianṭuan ka kong thawngṭha chim tiah a ka auh. Cu lio ah Lai holh ka thiam rih lo. Atu tluk in ka holh kho rih lo. Bible degree ka nei rih lo. Tangka ka nei lo. Sponsor ka nei lo. Ahohmanh lahkhah kan pek lo. Kan bank ah zanga te lawng um ko. Kan nuva tein thla kan cam, biachahnak kan tuah. Kan nu zong nih fawi te a ka cohlang piak kho lo. A kal sual ah a ka ruah. Thla sarih te lawng a piangtharnak si rih i um rih ko, cawng rih ko, study rih ko law Bawipa he kal hlan do rih ko ti nain salo Bawipa nih a ka auh cang ka ti. A celh bak lo ka nupi zong. Nain Pathian nih kan nu thinlung ah rian ṭuan ve i zan khat cu fak takin amah zong a tuar ve. Inn man kong a tuak tikah a thluak nih a phan lo. A thin a linh, a thin a phan. A dawh ka chimmi cu a ka ṭhih pah. Ah, hi dirhmun in Pathian rian na ṭuan ding si kan i ṭhen bak lai ti ko. Zan khua kan it lo mi cu zan cu. Sihmanhsehlaw a thaizing ah Bawipa nih a thinlung ah rian ṭuan i ka va ka thinphannak vialte a tlau dih ko. Inn man kong ka ruah, holh na thiam lonak kong ka ruah, Bible siangnawn na kai rih lonak ka von ruah tikah ka celh bak lo nain cu ka thinphannak vialte mei mit bantukin a mit dih, a tlau dih. Hnangamnak daihnak in khah ka fian tuk cang. Bawipa nih an auh tak ko, kan thlauh ti le lo, kal ko tiah a ka thlauh lo. Cuticun amah bang nih hin vanlawng ticket a ka cawk piak. 2013 June thla a hmasa bik zarh ka voikhannak thawngtha chim ding ka rak i thawhmi si Indiana Zotung Khrihfabu sinah. Anmah nih ka aumi si lo, keimah tein ka hawipa nih ka chawnhpiak. Kha ka hawipa pa te thawng na chim ding ah nan sinah ra ai tim. Innka nan online maw ti pastor an nei ve lo cu lio ahcun. Cuticun ka rak ra. Vanlawng man ka cawk, 300 a dih. Kirnak man hmanh ka nei lo. Ka rak i thawh ko. Zumhnak in Bawipa nih lam a hruai ṭhan. Tati khan a von peh thluahmah lai. Sau tuk lai. Chim duhmi cu Jesuh a co taktakmi minung cu an nun ah tette a um. Tette um bak. Cu tette a pektu cu amah Jesuh Khrih kha a si. Hallelujah. Amah Jesuh kha kan chungah hin van kainak sawhsawh men i ticket pek bantuk men thlarau a kan pekmi si lo. Kan chung ihsin kan tei khawh lomi kha tei piak dingah rian a ṭuantu Pathian cu a si. Cucaah pei Jesuh nih hitin a chimh. Johan a ngan 15 relnak panga misur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun ti. Amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Ahohmanh ka chungah a um i an chungah ka um ve ahcun te thei tampi a tlai lai ti. Cu theitlai cu dawtnak a si, hnangamnak a si, lawmhnak a si, toidor nun a si, mi zaangfahnak a si, zumhawktlak a si, zohchunhawktlakmi nun a si. Mah le mah tei khawhnak theitlai kha nangmah tein a tlai lo, Jesuh thawngin a tlai te lai. Hallelujah! Cucaah cu Jesuh Khrih cu kan chung ihsin hmunhma kan pek a hau. Keimah lo in a tuah khawhmi zeihmanh um lai lo ti. Jesuh lo in thawngṭha chim khawh a si a hmaan. Jesuh lo in Khrihfabu dir khawh a si a hmaan. Jesuh lo in mission rian ṭuan khawh a si. Jesuh lo in kan tuah khawhmi thil tampi a um nain ai dannak cu Jesuh lo in a tuah a si ahcun a dongh tiang hlawhtlinnak na hmu bal lai lo. A hramthawk ahcun tlawmpal hlawhtlin bantuk na lawh lai nain a dongh tiang in na hlawhtlin bal lai lo. Hlawhtlinnak teinak taktak cu Jesuh thawng lawnglawng kan hmuh lai. Thiang Thlarau thawng lawnglawng kan hmuh lai. Hallelujah! Hal ka van duhmi cu cucaah hin na nunnak chungah zumtu nunnak ah where is Jesus in your life? Jesuh Khrih cheukhat Laimi Khrihfa nun ah kan hmuh kho ti lo. Jesuh a lang ti lo kan nunnak ah. Khrihfabu chungah innchungkhar cio ah pumpak nun cio ah Jesuh hmuh ding a tlawm cang. Mah zawn lawng ruahnak, zai lengmang, thinhun lengmang, bia ṭhalo chim lengmang, sualnak lawng te tuah. Khakha Jesuh mui si lo cu Satan mui dawh cuang cu. Tisa duhnak le zerngeihnak hakaunak le khuachia mui lawng te a lomi kan tam tuk cang. Na pok mi kha a dong a dih dengmang cang caah maw phone ka hal ṭhan voi khat te van ka hal piah na ka zo ah hau ka lo van ti ta. Jesuh maw na law deuh khuachia maw ka ti duhnak si. Si lo maw? Cheukhat Khrihfa a ti ṭung i cheukhat cu amah le amah ti kei cu ka piangthar cang ti. Voikhat kan chim India ka tongmi si. Dawr ka va kal i ruasur pa ma cu zanlei cu. Cuticun Laidawr hmai pakhat ah Kei kai hnawh pa na ka family kal ding kan nei cu lio ah upa nawn pi sim kum 50 le ti si men lai. Zaangfahnak tein pharmacy ah vun ka thlah piak law silak ding ka nei ee ti. Ahohmanh kan thlah lo caah tu hi appointment in ka rak ṭin i hika ka tang ko i rua zong sur pah ti le a tak si rua ti ka rak ruah sual le ei law tiah khan ka motor cungah ka ṭhutter. Anih zu a rak ri a haw kha pi tuk a ṭhut le a ri deuhdeuh cang. Cuticun kan chim kan chim kan chim i bia kan i ruai khoika dah si tiah Southport lei in a von kal hlan nawn te North lei kal ding kha South lei ah ka kalpi cu. Khi minute 20 leng lo a ka tlaupi. A ka pa hi na inn salo ti khan a nu a kan chuah ṭhan chim duhmi cu bia kan i ruah hi Pathian rianṭuan ka si tiah a ka theih lo. Cun bia kan kan ruah i ka hawile pawl nih ti keimah hi Pathian rianṭuan i pastor dingah a kan duh nain ka hoi duh lo sual a si ti. Cu tluk a rimi nih pastor ṭuan ning hoi chim cu. Ka chim a thei nan thei nan thei kho me chim duh lom ko seh amah tei kha ka van nge nia na kha le sia cu ka pa ka ti upan na ka van au ri ko a ri na ki mana upa si ve le sia cun zeiti kum ah na piang thar ti 1970 kum kua ka piang thar cang a ti ri pa na thuai cu sile na zu din kum te ka ti 1970 kum hnih in ka din cang a ti. A zudin kum nak a piangthar kum nak a zudin kum a tam deuh cang. Ka chim duhmi cu 1970 kum kua a piangthar mi pa nih nihin ni tiang Thiang Thlarau nih zudin nak maw pek bal lai lo. Cui kum can lenglua kum 40 lenglo chungpi Thiang Thlarau nih zu sal in luatter lo um bal lai lo cu. Ka point cu a piangthar lo ka ti duhnak si. A hmin cun Khrihfa si ko. Khrihfa biaknak a um. Zeidah ka chim duh ti ahcun Laimi cheukhat cu Jesuh hi thluak in zumh men an zumh cu. Thluak zumh sawhsawh men nih an zum i thi ṭih ruang men ah van kal i he kal ṭih ding ruang van kai duh sawh men ah thluak in zumh sawhsawh lungtak tein a zumhmi a va um lai nain kan tlawm pah rih rua in ka thei. Tunai ah a zumhmi lawng tiah Bible in ka van langhter tikah thluak in zumh kong chimmi si lo maw? Chunglei lungtak tein a zumhmi si. Mah ca hin chunglei lungthin lungthin taktak tein a zumh i a cohlan taktakmi cu thlarau a pek bak ve. Hallelujah! Cu thlarau a comi minung cu tette an nei bak ve. Zeiruangah? Cu Jesuh nih Thiang Thlarau nih a nunnak chung a lam a hruai cu. A huam lomi kha huamnak lungthin a pek cang. Mah caah Pathian thlarau a co taktakmi pawl cu zeitin si maw tatti cu a nei bak ve. Nu le pa hna, tatti na nei maw? Na nei taktak ahcun kan lawmhpi tuk ko. Nihin ni tiang 2023 si cang. Zei tatti ma na nei lo i ka co cang lo maw? A co cang bantuk kai ruah pah ko e na ti ahcun nai fiang lo tinak si. Nai fiang lo ahcun na co rih lo tinak si. Mah ca hin simple tein fiang lak in ka van chim lai. Thlarau co le co lo man naa fian lo ahcun i ti tir duh hlah. Tuzan in na ca thluachuah zan si. An khamtu Jesuh Khrih kha lungthin dihlak in cohlan law Bawipa ka thinlung ka thlarau chungah rung ra ko law ka nunnak lamhruai ko tiah Jesuh cu zum law cohlan Bawipa nih tate an pek lai. Hallelujah. Mah le mah i ti ter hlah. Cun pahnihnak Jesuh a co ciami nu le pa hna na chung i ummi Jesuh zei ruangah dah Khrih muisam na nunnak a lang lo ti ahcun Jesuh Khrih nakin nangmah duhnak pe na buaipi cu. Jesuh Khrih hmunhma na pek lo cu. Jesuh Khrih hnu ah na zulh lo cu. Nangmah lung duhnak le taksa duhnak lawng te pe na zulh cu. Cucaah pei na nunnak ah thei a tlai kho lo. Thei ṭha a tlai lo. Zumtu Khrihfa tampi nun ah Jesuh lo in pei nun nai zuam cu. Jesuh lo in pei hlawhtlin nai timh cu. Jesuh tel loin Khrihfabu kan hruai caah Jesuh tel loin Pathian rian kan ṭuan ruangah Laimi nih Jesuh tel loin nu le pa hna nih hin khua kan sak nan sakpi ruangah pei nan family a rawhralnak si. Nan Khrihfabu a dam lonak cu Jesuh tel loin Pathian rian a ṭuan ruangah a si. Cucu na problem pakhatnak a ngan bik cu a si. Jesuh Khrih bochan buin kan kal hlan ṭhan a herh. Hallelujah! Jesuh Khrih lei ah mer ṭhan hna usih. Jesuh loin na tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Mah ca pe kan siapa nih van chim kan pastor pa nih chim mi si. Thawngṭha chimh ciocio zongah, hlasak ciocio zongah, leadership hruai ciocio zongah Jesuh he a kal hanmi minung le Jesuh tel lomi cu ai dang ko. Thiang Thlarau he rian a ṭuanmi minung le Thlarau ṭhawnnak bochan loin mah minung fimnak bochan a kal han an dang ko. Cucaan chim lengmang mi si. Thawngṭha chim ciocio zongah ai khah lo. Hlasak ciocio zongah ai khah lo. Pathian rianṭuan ciocio zongah ai khah lo nak a ruang cu ṭhawnnak a pektu Thiang Thlarau ruangah khan a si. Thawngṭha cu an chim cio ko lai. Thlarau a tel lo ahcun a nung lo. Hla cu an sak cio ko lai. Thlarau a tel lo ahcun mi thinlung ah rian ṭuan lo. Cu ve bantukin Jesuh Khrih bochan buin Jesuh he na tuan a si ahcun na tuahsernak kip ah hlawhtlinnak na hmuh lai, teinak na hmuh lai. Jesuh loin zeihmanh nan tuah khawh taktak mi um lai lo. Jesuh Khrih hmunhma pe ṭhan hna usih. Na thinlung na nunnak ah Jesuh Khrih hmunhma pe ṭhan. Na innchungkhar ah Jesuh Khrih hmunhma pek ṭhan. Sile thlacamnak ka van nei pi lai. Kei cu ka van dih tel lai. Sangfana te ka nau hlasak ding a hmunhma van lak piak cia law. Thlacamnak tawite pumamnak si. Tuzaan kan theihmi thawngṭha he pehtlai Jesuh Khrih ka co le co lo ai fial lomi nan um sual si ahcun mah le mah i titer lo tein na thinlung in ka um. Jesuh Khrih cohlan. Bawipa nangmah nih ka aiawh in a thi. Chiatsernak na in cun nang cu thihnak teitu Pathian na si. Na thisen in ka sualnak vialte ngaihthiamnak ka hmuh. Ka khamtu na si. Ka Bawipa na si tiah na thinlung in ka on law Jesuh Khrih hmunhma pe. Khuaruahhar tete na hmuh lai. Jesuh a co cangmi vialte hna Jesuh Khrih loin na duhduh in na rak nun ruangah thei ṭha na nunnak ah tlai lo. Cu na lung duhnak, na tisa duhnak, na zulh lengmangmi na palhnak i ngaihchih. Bawipa, nangmah kan bochan loin keimah minung fimnak, minung thiltinak, thilti khawnak kaa rinh kaa bochan sual caah thei ṭha a tlai lo. Nangmah loin ka nun caan a tam tuk cang. Cucaah ka tha a ba. Bawipa, tuzaan ka sining vialte i ngaihchih na sinah ka rak kir cang. Nangmah duhning ka ser thiam ṭhan ko. Keimah tein ka minung hlun ka tei kho lo. Keimah tein ka tisa duhnak ka tei kho lo. Ka Bawi Jesuh nangmah kan in herh ko tiah Jesuh Khrih ka herh ko tiah a fianmi paohpaoh umhmun tein vun ka dir piak ko u law pum ap thlacam ṭihnak kan neih lai i thlacam a donghnak le kan naute nangmah nih te vai ah hlasaknak in a van kan hruai te lai. Kannih cu thla kan cam ti lai i cuticun kan nau Rachel tu nih hin Pathian thangṭhatnak hla a van peh te lai maw sile kan dihlak ten pum am thlacam ṭinak, sual phuan thlacamnak, sual ngaihchih thlacamnak kan nei hna lai. Amen. Kan hrawm ṭi hna lai. Thlacam ṭi hna usih. Hallelujah, liangngan bik Bawipa, na min thangṭhat um ko seh. Ka Bawipa, na cungah kai lawm. Bawipa, ICBC na Khrihfabu nih hin Bawipa nangmah an in herh. Pastor vialte nih nangmah an in herh. Khrihfa upa vialte nih Bawipa nangmah an in herh. Bawipa chungkhar kim nih nangmah an in herh. Tuzaan i thawngṭha a ngaimi na fale vialte nih Bawipa nangmah an in herh. Ka Bawi Jesuh, nangmah loin kan tei khawh dingmi zeihmanh a um lo. Kan minung tisa duhnak kanmah tein kan tei kho lai lo. Ka Bawipa, kan lung duhnak, kan nun hlun, chunglei ṭhatlonak vialte Bawipa nangmah tel lo in cun Bawipa kan tei kho bal lai lo. A kan teipiak khotu cu ka Bawi Jesuh nangmah lawng a si. Bawipa, nihin ni ah nangmah loin Bawipa kan tuah khawhmi, kan tei khawh dingmi zeihmanh a um lo. Hi vawlei kan teipiaktu cu nangmah na si. Hi taksa duhnak kan teipiak khotu ding cu ka Bawi Jesuh nangmah lawnglawng na si. Tuzan ah na kan fianter caah Bawipa ka lawm. Bawipa, ka miphun hawi na an palnak vialte ngaithiam ko. Nangmah tu bochan loin kan fimnak kan bochan sual. Nangmah tu bochan loin taksa ṭhawnnak minung thilti khawhnak kan bochan sualmi kan palhnak vialte Bawipa kan ngaithiam ṭhan ko. Baw Thiang Thlarau a thar in kan nunnak ah lam kan hruai ṭhan maw? Bawipa chunglei taksa duhnak, sualnak, tisa nuamnak duhnak vialte tei khawhnak ding ṭhawnnak taktak in Bawipa lam kan hruai ṭhan ko sawh tiah zaangfah kan in nawl ko. Bawipa kai lawm. Tuzan caan ah Bawipa hi na dawtmi na fale nun ah tette a kan pektu cu ka Bawipa nangmah na si. Kan tisa duhnak vialte a kan teipiaktu, sualnak chungin luatnak a kan pektu cu Bawipa nangmah lawnglawng na si. Bawipa ka nunnak nih nangmah kan in herh. Hi na dawtmi na fanu na fapa ICBC Khrihfabu nih nangmah an in herh. Bawipa thawngṭha a ngaimi na fale vialte nih Bawipa nangmah an in herh. Bawipa nangmah loin kan rak nun i kan ṭuanmi kan palnak kan miphun hawi palnak kan ngaithiam. Bawipa ka miphun hawi hna nih nangmah bochan loin an tuahmi vialte an palnak ngaithiam ṭhan. ICBC Khrihfabu nih nangmah bochan loin an ṭuanmi an palnak vialte Bawipa ngaithiam ṭhan. Bawipa tuzan ah na thong hi thawngṭha ngaimi na fanu na fapa chungkhar kip nu le pa kip nih nangmah bochan loin Bawipa nangmah tu kawl loin an nun sualmi an palnak vialte Bawipa ngaithiam ṭhan. Bawipa lungthin kekkuai in na hmaika ah nangmah lei ah a ra kirmi nun Bawipa na kan pek ṭhan ca na min thangṭhat ko seh. Bawipa nangmah in naihniam chinmi nun kan pek ko. Kan tei khawh lomi kan tisa duhnak vialte teinak taktak kan pek ko Bawipa. A thar in nangmah duhning bantuk tein an nunnak cio ah thlarau thei tlaimi nun ah si ti lo vawlei teitu dingah Bawipa lam hruai ko. Ka bia cu a lakin ka sinah kir lai lo. Tuah seh ti ka duhmi ka tlinh lai ti na biakamnak cu tuzan thawngṭha ngaimi na fale vialte nun ah na tlinhtir cang caah na min thangṭhat si ko seh. Supa liangan upat thangṭhatnak vialte nangmah kan in pe dih. Lawmnak bia chim cawng lam khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Bawipa nih thluachuah pe chin hna seh. Ka lawm. Ṭhu ṭhan seh.